Bavukanyi bakunzi mwese ba Yezu Kristu n'inkuru nziza yiwe, bibondo mwese vy'umuvyeyi wacu Bikira Maria, ngiyo Mariato iratamaje iwacu. Ni guhera kuri uyu munsi mukuru wa Ascension zohimbaza ku munsi wa kane gushika ku munsi w'Imana ukurikira iyurira mu ijuru ry'umukama wacu Yezu Kristu. Twibuke ko ariho yasiga aduteye akamo kadasanzwe akadusaba gukwira isi yose ngo dushikirize inkuru nziza ikiremwa cyose. Gutanga muri Mariaton n'uburyo bwiza cyane bwo kurangura ako kamo Yezu Kristu yasiza aduteye. Nakaryo keza ko kumugabaniriza umwitwarariko afitiye ubukiriro bw'umuntu wese, kuko ubukiriro burya buzanana kandi bukazigamwa mu kumva inkuru nziza yiwe. Radio Maria Burundi niwo muhamagaro wayo yasohokeye kuba karyo ko kurangura neza ko kamo ka Yezu. Utanze rero muri Mariaton ubutambukije inkuru nziza biciye kuri Radio Maria Burundi, iryo jwi ry'Imana iwanyu, iryo jwi ry'Imana hiwacu. Nivyo muri iki gihe turi mu bihe bitoroshe, ibihe twita ko ari ibihe by'ubukene, ariko ntitwemere ko bicika ibihe by'ubutindi. Burya ntiyatanga ubwa mbere itunga, hatanga umutima. Nta na rimwe twigeze dutunganya Mariaton abantu menga turaririmba tukavuga ko dutunze. Ibihe byose wasanga hari abaguma biyugumbira bavuga bati turi nk'ubukene buzura inzara, ariko igitangaje ni ingene hariho abubahutse bakarengera uko kwiyugumbira bagatanga. Niko uko baba bangana ico gihe tugaheza tukaja hamwe, vyatumye dukora ibitangarirwa koko. Turashinga mantene hari inanzegwe, imutumba, ikaberenge n'ibindi vyinshi vyatumye insamirizi ikuza rero ubwo butumwa bwo kumenyesha benshi inkuru nziza. Imitima ya benshi iraharokokera, igihugu c'Imana kirakomezwa n'ijambo ryayo. Iyo tuguma dutekewe no gukekeranya no kuguma twitinyirira birenze, ntitwari kubona ivyo vyiza, ntitwari kubona ingene muri twebwe hanyegeje izindi ngabirano zidushikana ku bundi bushobozi buza kubera yuko twubahutse tugashira amanga, tugatinyuka, tugatera intambwe, tukikura mu bukene bw'umutima no gushaka, tukinjira mu butunzi bukorera mu bintu bito bito ariko bugakora ibitangaza binini. Iyo bibi vy'ubukene, yemwe Yezu akunda boro yari guhava atesha wa mufakazi dusoma mu nkuru nziza twandikiwe na Mariko igabane 12 ku murongo 41 gushitsa ku murongo 44, ngo ntatange twadukuta tubiri yarashize mu maturo. Uko yari umworo gose, ugira ngo nuko Yezu yashatse ko yikokora canke kwa mutwaye utwiwe, ntiyari gukenguruka ako gashikanwa kuyo mworo ngo anaduhere imbereho n'inyigisho y'agaciro koko kishikanwa duhaye Imana rivuye ku mutima wacu uko ringana kose. Bikadufasha rero guca akenge mbere ko kumenya gusangira n'uwaduhaye vyose. Niko nawe twifuza kugobera ngo atange, ariko umwe wese azirikane ubucuti bwiwe n'Imana, hama mutima azoheza amwongorere ico yotanga no ku rugero yo gitangako. Nuko rero dusidukane n'iyonka n'umutima ujijutse atamakenga aho ku maparuwase yacu kuri iryo sango ryayo magenekerezo ya 18, 19, 2021 canke no kurindi sango kumbure rizoba ryaringanijwe aho mw'iparuwasi wanyu. Duheze dutanga na kanyamuneza ikivuye mu kiyago cacu ciza kumwe n'umukama. Duheze twihwabire gushikana ijwi ry'Imana amasaha 28 kuri 28 ngo turishikirize abavukanyi bacu bo muri za Ruyigi cankuzo batararyumva mu gushinga antena hitwa Ibirime. Dutange ngo dufashe iryo jwi ry'umukama kuronka ibikoresho biguma birisanura n'ivyo dusubiriza ibiba bishaje, ngo Radio Maria Burundi igume isamirana, igume ituzanira iryo jwi ry'Imana iwacu riheza rikatuzigama munema yeza, rikatuzigama mu nzira y'umukama. Umuhezagiro rero n'umugisha w'Imana kubazi ibanga ryo gusangira n'umukama kuvyo yabahaye uhore iwanyu, uhore kuri mwebwe mwese, ku nzu zanyu, abanyu n'ivyanyu vyose. Uwo mugisha utagabanije w'umukama uherekeze imigambi yanyu yose myiza y'ubuzima, uyishitse mbere kwihangiro ribatangaza neza, kuko
guhereza Imana n'umutima mwiza ari ukugururira iwacu amayira y'umusesekara w'ubuntu n'ubwiza bw'umukama. Murakoze.